Aphan jo de, kechek kepi apu aphu anta kanglun la lang jo de. So la re jo, ningve. Hello family, jo. Arnisi lo madi ne hem amonit aphan hedi pi jo chek thop thop de madi de ma. Hello family, welcome back to my YouTube channel, Reborn Family. Neli video kelang ver rat an same nini aklong abang kardom pajirlo de ho, kardom de ha. Pini ke hedi jo, hedi hedi sok same chelang namji pu, lapen kedo. Laso bag arlo ke hedi bong si thap lo. Lang sitame hedi, kachesok kami pu longchor long alang, longchor si chubonai rong non abang ke. Mane hedi lang tu kedo sitame. Hedi jongsi lang dopiklo pulo tangte angnim dokok ti pu neli yang than than madi di. Kedamtang video along sitame neli nangpaklang ponlo, nelitum lang kesok adim kostopik. Jo, non abang ke hedi lo nangle lapu ke hedi lo jo. Sok tame nanglang jo non konsi athek keme ma, kememe ma. Si video abang ke pu nanglang bom non family. Hadak palo netum hedi hedi. Lahai kungkung along abang ke jo. Chainong si cholaplo bang, chainong le methang chainong he. Abu kom re re lo, thi re re lo. Jo, pu abang ke lasi jo. Atheng tangte lang, lahai abang ke jo. Atheng kup soi lo jo guys jo. Kosonlo atheng mesen ma. Comments along than tha de. Jo, athe thuke jo. Aphang ethe the kachup hang hang di yeng la. Inghai pik ladak ke-e he, ne bong nam si e ma di. Ke inghai pik hu laso dora abang ke. Abu ada ha kemen sitame dolo jo, guys. Jo, labang ke di atheng kup soi mane di solo, adha dhan ke kemen angselo laso dora abang ke amung hedi, amung si ke-e mati di lahai along abang ke kali mati. Tas lahai abang ke men melang. La dora hini lason ke-e hedi, la dora isi pe hu thaksi ta dora isi do. Sedak sitame paklang vanpo, kosonlo athe mesen ma guys jo. Ma chingdur jot, chingdur jot jo. Dong khok hedi lo bon sitame lahai ke mukhola along kalilo. Lahai ke. Sono guys, athe mesen ma, meme ma, comments along than tha de ho. Barikha se keklem chepaduk dun hedi. Ali ke lalo kelongpo jo. Athe di non ke kosonlo mesen ason si theklong ne ke. Ya, pu, lahai abang ke vai pik pik lang men me lang jo. Si guys, aja ta son ta klem chepaduk nangji pu klem nang si chepaduk kup pen. Klemlo pulo tangte, bor-ilo tangte, kelongle ason ke ajat ta ave masak sovet, sitame longji ma kali ma don atum di. Ajat ta sai klem sitame hedi klem nak ni di. Oh, ke lapu, ya non dam thui tovar ke lahenlo. Langhe tovar lo guys. Mane langhe tovar mane di kejun aphan an sedak abang ke sokam cholo son bong pen he. Mane ketun kedang aphan kelang tuk long he. Angni ahut pen dokok ti ma kejun hedi si. Jening hang o-edet. Ahut pen dak si jun hang ni ma pe ke. So pu nanglang nang bom nang guys, kelak kelak lo. Laming je ma di pu. Jo. Arleng je ma di karlo na. Mane tovar sitame di kai kiki bang mer tovar li dem hedi. Pan pan lor le delo. Arnisi ni pen phong son di ma di. Mane la lang te phong sa ponpo. Kejun han son te lamang ke. Jo guys, lapu le dong lo jo. Netum hedi ke ya dong dong se mati di. Oh, laso alam ke krep lo jo dora the pu along jo. Kekrep ta dopik anlo. Athema idap hoi mati pining ke di jo. Athe non ingtang soi lo mati hajak ke. Masi jo lahai kungkung along bang lang kaveve along bang ai di. Abu adha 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 kemen lo jo. Lahai kungkung halang bong along bate lang duplak along bang ke di. Men mi lang di. Puhu, pui lang sok ampo. Mo achiklo hedi non pil ho. October ma didi, la November third week ma last week ma loman ke rot mi de jibon asok. Hai ta bu daha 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 men. Thai thai lo ma didi. Aslo. Aslo ko mama lo hedi akam klem ke, kena selang kena de ha. Jo, kemen nangse lapu jo. Rot long dap pon itum ta. Ning arongpik anlo. Ya, arnam kanghon kajinso pen hedi. Jero long nun chit po. Jo guys, lom ke ning duklo. Lason aphelong si hedi. Oi, kat alo phelong si angkor pilap lo jo, prithang lo laso lom ke guys jo. Ningkang ong, phelong si angcho pilap lo jo, hakong mangke jo. Ave pin pin cho. Korlap, korlap, ana thekang dur jo. Solomang athe dopik anlo, solomang ke jo. Prithang lo chalong lapu lo, kelang sok lam po nana bang ke jo. Oh, sandal bang ke, nabi kangkok po. Ai ya, oh, la hidi akung kung lo yo. Hidi akung kung along lo tovar ta, ya, harlong so ta dopik sak oi oi detlo. Lake sangti dopik laso dora along anta theme pikpik en kan lang ta. Guys, aphrang ke laso abi along masi langsok sok si non ke jo. Langsok si jo. Dak lo langsok ponpo non ke. Oh, pen lo langvan jo. Hala pen lo jo. Abu thepik jo. Sakhuni pen hedi son aduk semi lipap, eman hedi mas la rumal abang si hedi ha, kedo karthat pik anlo jo. Mane longchor alang hedi, dak nangdun, nangdunlo mane longchor alang nangkesok khas lo jo. Niki. Mane aphrang pen semi longchor alang le junbom neli dam hedi semi non abang kejok bidet lo jo. Jo nangkok lo longchor alang sitame he guys. Alang kemepik, chethengpik, ingsampik biar he alang abang ke. Ladak sitame longchor ke di kaki ke dover be ho. Non lom ke arvi jang ma di lasi dochor lo. Esa kita aduk aja ta jelo masa ta jo. Jo guys, lahai along hedi muva hedi ak dopik jo. Ta tur lote longledet ting chongthudet te ipha. Bu nangklangpik bo hadak sitame dok khali hedi dopikpik ta tur lote longle ya lo lake. Non abang ke di lang sitame sok tang-et harjat alam abang hem dam bo pul mahang ke ne chong el ke jora ton lap lo. Te sok adung ingni lun jo lom sok kesang piar hedi. Aphan jo de kechek kepi apu apu anta kanglun la lang jo de. So la re jo ningve. Hello family jo. An an selam din hem amonit aphan hedi pi jo chek thop thop de mane de ma si api jo abang ke jo aning kekeng ong lo tho. Ama api jo abang ke olai damdetlo jo non abang ke jo kari po pi lo tho don atum. Ne sitame non si theklong lang. Jo aso sitame ra-et si ong lo panore arel lo jo ne sitame kehek dunlo. Ne hem apinso aphan hedi aphu along ta chek lapen ke aphu lo abang pethe lo mane hedi don-e thek un-e pen anu peja de kechek he. Kechek ong jon ke be suse bon ejon nangkechek anta so dak ma didi pi jo kechek non han ke ejon jo kalilo aphu ta ar-e arphu se kabe sitame un-edet an ke than thurak re milumbong sitame di chek lo lapen akeng phu lo prake ari son he. Ari lo na chek the jo keng phu sitame nai bot an chedo lang jo. Ari pisi theklongledet an lo nai bot an lo mane kangpik pe an lo pe amal si. Pi jo abang ke olai dam ke ul an se report ya hedi ma pi jo abang ke olai dam ke thok lo jo. Pi sitame ahom the. Mane keduk atum mati de sai ya char sitame kecho lang ke bo ing ko imi te chong chong ni pen ke sitame. Jai ke dam si aphan hedi ne hem amonit abang ke langdung kiri dam tho. Ke laso homoi si habit si langdung kiri dam mati di. Laso homoi si api jo abang ke di chek thop lo jo alam abang ke ama. Hojai sitame dam ne langdung sitame pusi ene si nahok et lo. Dam longledetlo mati di me me det. Jo guys, non abang ke jo cham cham et hajar et lo jo. Dam thupa pulo jo family. Jo kari po pi jo lo.